bandes. Ti viodis, jo ti il bobo rosso, no, mo? No, parcè che mê mari mi à metût une sbigule intor. Jo no rivi plui a lâ ator trancuile, che mi ven sù un sgrisul su pe schene. Ah, su chel o soi d'acordo. Aio di fâ il lôf da la Cjargne o l'om da la snêf? Jesus, dîtu che al sedi fenoli chel chi. No soi fenoli jo. Porche miserie, om da la snêf! Sêstu tornât, eh? Ah, ven chi che ti scjati! E a proposit, chê volte che Gino al è restât a pêt cu la vacje, al è passât propit Luciano Vacje cu la 5L, al si è fermât e i à dit a Gino: «No sta preocupâti che ti puarti jo a Flaiban. Ma la vacje no, eh, che nus vegnarà davôr.» Sì che duncje, il me puar om Gino al monte e Luciano Vacje al va. Jo o ai di provâ a dâti cu la pale. Ah, bombe! Ma si pues savê di ce che si cjacarâ? Siore, jo i cognòs personalmentri il bobo rosso. Tu te ne dâs di te? Eco. Ce simpatic! Qui non va, ma questo badaboom, cia cia, tira forte in Francia, USA e Canada. Fossi nato in altri paesi, magari avevo il Mercedes, magari a saper l'inglese fare il boom, cia cia.